Tishi Sümi Hoho no, Sümi kuksu sheno, Zunheboto Town Hall lono küpütsa akeu lo, yeghi lo akeu yeghi kulu qo piyeni. Alo, ithemi tingshan kekemu asho. Kukhemi akeu shighi langina tipau piyani. Achi, nona akeu shighi. Azu khakta nishipe pankiu, Sümi Games and Sports Association wu yezabo committee, the executive meeting na the khathare bzü akino shpesni shaki bo bibis na yona al kampeu la kikhani. Sümi Games and Sports Association yezabo committee. Ino Vikawa Jumomi, Akau, pano convener. Ino Shilho Trophy, member. Dr. Theka Mulu, Western Sümi, member. President Sümi Games and Sports Association, member. GS Sümi Games and Sports Association, member. Ishpepani, itaghi azunu bekthile ke toi Sümi Youth Organization, tipau yezabo, ti ishina, shpesni shayu committee, Ino JFS Sümi, convener, GS Sümi Hoho, member, GS Sümi Kükami Hoho, member, ishi pektiba, tish pektiba ke bidi, akilo shpesni tsani shikimti. Khochekelo no, ino kake Yehatosu ipchekeu pau kaku Aphulemi nu ipcheu novel publish vake. Ithukulu mkümtsü no spend shani, pa isheghi jani shipu. He author himself, sasüksho lani Facebook no ithulu cheni. Epasü boto. Oshikimti, okiye no kaku ithulu cheni, mgha pengini. So, kaku novel bau ye shortly, briefly, ku ghola. Ipu no Sümi nu qo pelo no ghi kaku bau lo, jupkho no kiu ghola no luspen cheni no shikimti no no pisi. Aphulemi no peghi pau ye iliki iu experience, no kushi keu lono. Kutoshi lhothemi kemu kiphemi qo challenge shighi. Kaku pa philkelo panongu pelo no ghi, Aphulemi no momu kumlo no ghi kishi, icheghi meshi püzü, akithi keshi timi lo kukhulu cheni na tipau. Ithipeni ghi ono ikimji pa kutoshi püzü, kaku pau iphemi pani. Oshikimti. Tisha ye, Sümi nu, ningu kümtsü abulo ye Aphulemi ke, kaku ibo qo philo no kakama shilpeni ino kake Yehatosu.